menyebut lebih dari ada 170 kali. Lebih dari 170 kali terkait soal mulut, soal lidah, soal bibir, soal kata-kata. Yang sangat ekstrim, yang sangat ekstrim. Holi deba ayat-ayat ai ikutip hanami na marpardomuan pakon sonaha hita menjaga hati, menjaga ucapan, menjaga pilihan-pilihan kata na ihatahon hita dompak hasomanta. Age tarlobih i tongah-tongah ni hasadaonta on, i tongah-tongah ni halak na porsaya. Nah on, dasar Alkitab, aha do na gabe dasar ajaran Alkitab pasal na marsahap? Ternyata Alkitab mambere pangajarion na jelas. Nini bani Matius 12 ayat 36 das hubani ayat 37. Makani hati-hati Bapa Inang, maningon ipertanggungjawabkon hita do ganup sahap na dob isahapkon hita bani ari penghakiman. Age hubasahon bani nasiam, Matius 12 ayat 36, kan ai do kan? Ayat 36 pakon ni ayat 37. Nini hata ni Tuhan sonon. Tapi huhatahon ma bennima maningon marbalos do jolma magira bani ari uhum ai pasal sagala hata na so margagan na hinatahonni. Ai marhite hatamu do ho pintoranni, anjaha marhite hatamu do ho uhumonni. Hata ni Tuhan Jesus do on, na laho paingatkon halak na porsaya bahwa ternyata kata-kata yang keluar dari pamanganta itu tidak hanya selesai di situ, tidak, tapi itu akan dipertanggungjawabkan. Makanya anggo bani ambilan nongkan husobut ai, curhatan do ai, bani ambilan ai nongkan husobut. Ase anggo bani ari simagira, anggo nasiam tongkin-tongkin do ipareksa malaikat. Hanami pandita on dokah-dokah ma ipareksa malaikat. Hatamu hinan sanggah i Padang Bulan, hatamu hinan sanggah i Semayang, hatamu hinan ini. Hanami masih dokahan laho ipareksa malaikat ge. Surga do atap neraka kan itu kan. Lepak do sahapmu hinan sonon nini malaikat ni Tuhan, ih maaf ma au Tuhan, ai emosi do panorang ai au. Nini. Na ituduh pasal sonon sonon sonon, ai lepak ma au Tuhan, nini homa. Ase memang iaminkon hita do aha na ihatahon ni Jesus bani Matius 12 ai, ipertanggungjawabkon hita do ganup hata na luar humbani pamanganta. Ipertanggungjawabkon hita. Nini anggo bani penelitian psikologi memang ase sehat gan sada dalahi sadari ai setengah dari yang dikeluarkan inang kata-kata banyaknya. Jadi contohnya anggo 1000 kata dikeluarkan bapak, anggo inang dua kali lipatnya. Dua kali lipatnya. Tapi jangan ditendensikan, oh, anggo nai inang holi dokah ma ipareksa be Naibata. Enggak juga. Inang biasanya kan muter-muter di situnya. Kan ai do kan, na sapari iulakkon use, memorinya terlalu banyak. Ikan memang nai do. Kan soal otak kiri otak kanan do hita on dalahi pakon daboru. Anggo hita bapa terlalu sedikit, terlalu sempit memorita. Mungkin 2 GB dasa. Anggo inang enggak, 1 tera. Makani kesalahanta bapa, 2 tahun na salpu diingat dope. Anggo hita kan lang. Hita iti lang. Anggo hanami bapa inang, kesalahanmu apa kesalahan? Au pe lang huboto, kesalahan aja. Lang hudiingat alani aha on, otik ni memori on. Mintor daripada hang, ihapus malah, ihapus, ihapus sudah. Tapi anggo inang lang. Sapari do ham do, sapari, sapari. Ai kan redundant do, ai redundant do terus, ai da satong terus isahap-sahapi, ai terus. Ya nggak apa-apa lah, kawan jadi kan ai do. Dob konsi ai aha use dasar Alkitab. Nini bani Epesus 4 ayat 29. Anggo adong be nasiam age Bibel pakon ni, anggo lang adong Alkitab, anggo lang adong kitab suci, Samsung suci pe boi do. Oppo suci pe boi do. Nini bani Epesus 4, age buka hita. Aha do nini Paulus bani Epesus 4. Epesus 4 pas ayat na 29. On pe agak ekstrim do Paulus masahapkon pasal ruhut-ruhut bani sahap hata ni halak na porsaya. Age hubasa be nasiam. Ulang ma luar hata na mabutak humbani pamangan nasiam, tapi na madear ma, na boi pauli-ulihon na hurang, ase dapotan ulih na mambogeisi. Ulang ma hata na mabutak. Makani kan gabe keterampilan ni jolma do laho mamilih-milih kata. Laho mamilih-milih kata. Gabe keterampilan. Orang yang sembarangan itu pasti pilihan katanya sembarangan. Pasti. Anggo ongga nasiam marangkot i Siantar, marangkot hanami hinan i Siantar, dob konsi perubahan hidup di Jogja, sanggah sikolah au, berubah i Siantar, ngeri tumang. Ngeri tumang. Sesama supir angkot ai anggo pajumpa betul nasiam do. Iya, bagian ni ai do isobut. Alo, maaf lah. Woi, oh, na hebat ni, na ijai ai pe marbalos sidea homa. Berarti na sada roh do sidea on dulu kan? Sada roh. Anak sikolah pe sini, anak sikolah masuk hu angkot sini kan. Ih, nggak bisa gitu toh. Ih, kayak gini ya itu bodoh nini. Sarupa do dulu kan? Sarupa. Tapi halani pola, model, na iagak sidea hal-hal yang biasa itu, hal-hal yang biasa. Gari ada itu menjadi brand kedekatan. Diatei ma, anggo i Medan lang pala sai aha. I Siantar age cuba nasiam ma, ida nasiam ge. Kata-kata ni sonai ai na biasa do i pajak horas, i parluasan ai, na biasa do ai. Tapi anggo banta apa betul, apa bisa seperti itu? Kan enggak lah. Janganlah. Halani pemilihan kata-kata. Isebut bani Epesus 4 ayat 29 ai kan, marsahap pasal na porlu tumang, ase sahapta gabe damei bani hasoman. Sahapta ai gabe damei bani hasoman. Halak pe manangar sahapta ai, alo tene, kan adu kan? Adem, anggo nini bani aha, nini hasoman. Adem. Hita pe nyaman, nyaman. Anggo riap do hita marbual pakon hasomanta na gati mambaen kata-kata yang nggak nyaman. Pasti pe hita pe berapa lama lah kita tahan marbual pakonsi, berapa lama? Au lang pala sai dokah anggo sini. Dearan ma lah tadingkon daripada lalap. Na sambor ai ma tong, na sambor ai ma tong, ya, iulak-ulak. Dob ni gabe hita pe boi do madabuh ibagas nongkan ai, kebiasaan-kebiasaan. Anggo boi namin sahapta ai mangurupi, sahapta ai parohkon na dear, ampa sahapta ai gabe hadearan bani hasoman na legan. Sahapta ai harus mambere hadearon, tapi bukan justru parsedahon. Sejahat-jahatnya, seburuk-buruknya, mungkin adong do pilihan kata yang na padameihon sonai, na padameihon. Keterampilan do on, lang maningon parhorja ni kuria, ase jenges sahap, lang. Hita pe, hita pe. Warga jemaat pe, pemilihan kata-kata na sisonon. Makanya anggo mungkin iagan kuria ge hanami, au pandita, inang i rumah, boru Girsang na i rumah ai, penginjil. Maringor pe hanami, kata-kata pe ipilih ma na humbani Bibel, aha do kata-kata. Mungkin ai ma ra, sarupa ma anggo nasiam, bapa sintua, inang ketua seksi, kata sonai kan. Lalu memilih kata-kata ni, na do ase anggo maringor tidak jatuh ke dalam dosa. Hari itu ni pemilihan kata-kata. Tapi na repot ni hita sanggah kondisi, aha do goranni, emosi, lupa do hita bani pemilihan kata-kata ai, lupa. Lupa bani ai. Konsi na mangihut na parpudi na ikutip hanami gabe referensi, songon hata ni Podah 13 ayat 3. Dan ini Bapa Inang, gabe aha do on, gabe singat-singat banta na cukup pedas. Podah 13 on. Hape ni halak boi magou halani sahapni, halani santabi pamanganni. Halak boi hona uhum halani aha na isahapkonni dompak hasoman. Podah 13 ayat 3, nini sonon. Halak sirajai pamanganni, goluhni do niramotkonni, tapi halak siganjang dilah maseda do. Ulang ge adong holi na manobut hita siganjang dilah, kan ai do kan. Anggo ai borat ma ai. Songon nongkan pe, ongga do huhatahon bani ambilanku i kuria on kan. Hanami berkunjung bani sada tempat, keluarga nami do on. Cuman lang tangkas ibotoh hanami rumahni na ija. Cuman kompleks ai ibotoh hanami, isungkun hanami ma ijai kan. Tandai nasiam do sisonon, na ija. On sonon, sonon. Eh, na ija do ai nini. Isungkuni ma na legan, kan lang itanda. Baru diingat hanami ma, adong niombahni, goran ni niombahni on, isonon. Oh, parbada ai do nini. Hanami pe. Wah, ibagas ulu. Keluarga nami parbada. Kompleks ai mananda sidea ai. Seni. Ih, ijin hanami pajumpa da mintor do. Naha do. Mana itu? Ternyata kan benar apa yang dikatakan Podah 13 ayat 3 itu. Hati-hati hita untuk. Na ija do rosuhta goluhta on? Manramotkon goluhta do hita atau justru mambahen gabe mago hita? Sederhanani, jaga hita ma. Sederhanani, jaga hita ma na isahapkon hita bani goluhta. Anggo gambar na i atas ai, sidaboru ai, botoh nasiam do ai kan, ai kan referensi do ai. Ise do goran ni na film ai na anggo marladung bana roh? Pinocchio, betul. Anggo marladung bana roh ganjangni ma, roh ganjangni ma, roh ganjangni. Semakin marladung bana, semakin roh ganjangni ma. Ai ma, hati-hati ma, anggo sompat iuhum Naibata hita, ise na marladung roh ganjangni ma. Na mahol nasiam anggo roh ganjangni, naik hu mobil nasiam holi naha ma. Manamping soni lang boi. Paling buka kaca ma. Buka kaca soni kan, baru i darat ma. I darat ma holi. Anggo sompat ma sonon ibaen Naibata uhum bani na salah mambahen, aha, mamake pamanganni, bahaya. Bahaya. On kan aha do on, aha do, karma do on. Anggo film ai mangkatahon karma, karma ni Pinocchio. Pinocchio do kan? Pinocchio na lalap ai do sorjani marladung, marladung. Sambil manjolom handphone homa do. Tapi mase gambar daboru ai lang adong, ulang tafsir da. Ulang itafsir hita da. Mase manihut naboru. Mase lang dalahi nini homa. Ai na dapot ahu do bani aha, bani web. Ai ma hubuat ai dasai. Nah, sonaha hita mangarusi na ija do parsahapan na sintong na ibaen hita bani goluhta ampa ibagas hasadaonta? Porlu do on. Naha hita laho mamilih, mamilah hata-hata na sintong na pas i tongah-tongah ni hasadaonta on, ase memang boi hita marsahap na sintong. Ahu sihol do uhurhu mambaen penelitian. Mase ma contohni, maaf lah ya, mase ma bapa anggo partonggoan ma i rumahni, lang ra ia mamboan tonggo. Dugaanku sonon, jangan-jangan halani bapa on terlalu sering marsahap bani parsahapan slang, parsahapan aha do, na i daratan, na i lapangan ge. Kan parsahapan-parsahapan pergaulan, on. Tapi ijin ia disuruh martonggo, parsahapan kan harus diatur. Kan ai do kan, parsahapan harus diatur. Makanya anggo nini sada joke ai kan mangkatahon, isuruh, ipaksa ma bapa on martonggo. Aha do isi tonggo ni bapa on? Ningku pe ulang ahu Tuhan, ningku pe ulang ahu Tuhan. Amen. Seng ibotohonni marsahap na dear. Lang ibotohonni. Halani somalni bana. Woi, aha, on, woi, on, kan ai do kan. Ase anggo ipasomal-somal memang hal-hal na masambor, na gati sahapkon, na gati sahapkon, dob ni gabe sonai do. Makani mudah-mudahanlah nggak benar pradugakon, tapi ahu sihol do mambaen penelitian. Mase sonai. Anggo nini bapa deba kan patunggungkon inang do ai nini. Baen ma anggo tongon, kan ai do kan anggo tongon. Tapi justru kecurigaanku adalah bahwa halani na lang somal memilih kata-kata, naha ma hubani Tuhan marsahap, kan ai do kan, Ham Tuhan. Kan ai. Hape biasanya lang mongga suni. Anggo gabe do torus. Anggo na legan. Nah, adong do cara, adong do model na ihatahon ijon. Na isahapkon hita do na ihagoluhkon hita. Ase ulang lepak na isahapkon humbani na ihagoluhkon. Silanganni, Bapa Inang. On sada patron yang sederhana. Holi kaitanni pakon ni tugasta mambaritahon hamuliaon ni Naibata, ijon do ai. Bahwa na isahapkon hita do na ihagoluhkon hita. Ase terampil hita bani sahap-sahap na madear. Terampil ma lobei hita bani horja-horja na madear. Maaf, anggo on agak sedikit ekstrim. Tapi harus seperti itu. Anggo terampil, ase terampil hita masahapkon na madear, terampil ma lobei hita mangkorjahon na madear. Tapi anggo lang terampil hita mangkorjahon na madear, sahap-sahapta na madear ai pe ididah kalak do homa. Si anu ai do. Ase ningku, Hanami on, anggo tarbarita holi na masambor hum pasal au, lang huboto be. Pandita ai selingkuh do hape, lang huboto be. Ase das hujai do, maaf lah, au on agak curhat be nasiam. Das hujai do maningon jagaonku diriku. Das hujai. Hal-hal na sisonai ai gabe semacam aha do? Semacam sidingaton. Ase ulang pitah, wah, anggo marsahabat, ia aha ai bana, wah, hebat, wah, luar biasa nini. Lang sonai. Sarupa do ai songon aha, songon model i huta nami. Hanami kan maridi i aha do, i Pasuran do. Kan Pasuran, adong mata ni bah, baru itutup kita ma. Baen buluh. Baen buluh. Pasur. Ya, pasur. Hanami sonai do. Anggo i huta nami sonai, humbani pasur ai, hanami maridi, sikat gigi, anggo aha ijai. Tapi hanami somalni anggo i huta, ipareksa hanami do lobei i aha ni buluh ai. Adong do kotoran atap lang. Contohni anggo adong do bangkei ni mosi atap aha, lang ra hanami, lang ra hanami. Age pe on analogi do on, contoh do on, maksud nami sonon. Age pe songon na bersih do aha on, bah on, tapi anggo sumber ni ai tidak bersih, jangan bilanglah dia mampu berkata-kata tentang sesuatu yang luar biasa, yang begini, yang begitu, dan sebagainya. Tapi ternyata dari sumbernya tidak bersih. Dan ini kaitan na marpardomuan pakon tanggung jawabta na laho mambaritahon hamuliaon ni Naibata. Panggilan banta untuk mambaritahon hamuliaon ni Naibata na marpardomuan pakon ai do. Naha ase motivasinta luar humbani uhur na borsih, dari memang kesadaran kita, dari memang pemahaman kita tentang siapa Tuhan na ihaporsayai hita. On contoh-contoh na isebutkan nami, adong tanda, aha do goranni, tanda seru kan? Adong tanda seru na ibaen nami, hati-hati. Podah 10 ayat 11, ayat 13, ayat 14, ayat 18, ayat 19. On haganupan hata ni Tuhan na paingatkon halak na porsaya ase hati-hati mamakei kata-kata atap pamangan. Age buka hita. Podah 10. Perjanjian Lama do ai, ulang buka nasiam Perjanjian Baru. Podah 10 ayat 11. Nini sonon, bah hagoluhan do pamangan ni halak parpintor, tapi gok hagedukon do pamangan ni halak parjahat. Jadi bayangkon nasiam, boi do hasomanta ai songon na mangahapkon mandaihon bah hagoluhon marhiteihon ni sahapta. Tapi justru marhiteihon ni parsahapta homa, ni hatanta, pamanganta, halak pe boi do mangahapkon na luar biasa bani sahapta ai. Kosiana berikut ni ayat 13, on pe ekstrim do homa, ayat 13. Nini hata ni Tuhan. Bani bibir ni halak na pantas do dapot hapentaran, tapi losing-losing do patut mangonai bani gurung ni halak na hurang maruhur. Ase anggo ternyata lang berbanding lurus sipata nilai ni, aha do goranni ai, nilai ni standar akademik pakon ni nilai ni caranta hita beretika bani na marsahap. Belum tentu. Belum tentu. Jangan-jangan itu tidak ukuran. Au strata piga, au tamatan hanja, itu bukan jadi ukuran marhiteihon ni aha na isahapkon hita. Hapentaron na ihatahon ni Podah ijon na marpardomuan pakon kita mampu menempatkan aha na isahapkon hita gabe pasu-pasu bani hasomanta. Kose ai ayat 14, kelanjutanni ai. Halak na pentar pagugun habotohon, tapi pamangan ni halak na bodoh ai ma hamagoan na mangondang. Jadi hati-hati, ternyata istilah na ijon bodoh bukan berarti akademik, bukan berarti nilai parsikolahan, tidak. Tapi na marpardomuan pakon memakai santabi pamanganta. Iya, kata-kata, ucapan. Itu sangat berbisa. 18, nini bani ayat 18. Halak pardomdom ai ma parbibir ladung, tapi halak sipangkatai ai ma halak na bodoh. Jadi ayat 18 on ulang adong na pilih sada pe, halani sambor dua-duasi. Kan adu kan? Sambor dua-duasi, na pertama pardomdom, na paduahon sipangkatai. Baru ayat 19 nini sonon. Lang tarbahen lang dong salah bani hata na buei, tapi halak na manrantei bibirni ai ma na pandei. Jadi anggo sirsir hita untuk mengunci, ya, atau mengurangi atau menseleksi keterampilan-keterampilan na sisonon do na masuk hanami da, keterampilan. Termasuk keterampilan bani santabi banta jari-jarinta untuk mengetik. Anggo WA itu kan komunikasi do, Pak. WA, postingan aha, postingan ni Facebook, Instagram, pakon na legan. Hanami hinan i rumah, ijia dong inang, ia nongkan mangidangi i Maranatha. Hanami i rumah ge mardiskusi ma hanami, hinan ongga do adong maringor hasomanta, ise do na laho marsirang ai ge. Ia lalap ai torus na. Au huaduhon ma live bana, live mangkatahon, au huaduhon ma sonon ma. Ih, ngeri ni hanami on, sapari hanami. Lang pala sonon, halani teknologi on, banyak yang tidak paham dengan teknologi ini sehingga akhirnya lang ibotohon ni dunia ma manonton. Dunia. Baen ma gajak ma panorang ai emosi ni. Tapi setelah itu entah marbaikan ma use. Tapi kan sudah terluka hati. Sudah terluka. Kan sudah lang boi be, nah be. Au hudingat ma aha na ihatahon ni adong hasoman nami halak Jawa hinan sanggah i Jogja ge. Ucapan yang keluar dari mulut itu seperti gambarannya, anggo ibaen hita ge, kertas on, rigati ham ma, rigati ham. Sada lembar kertas rigati ham. Bagi dua, bagi ampat, bagi lapan, bagi 16, bagi 32. Ma, rigati ham. Sai ai, patektek ham ma bani sada tempat, sada tempat, sada tempat sonai. Konsi ai, patar, patumpu ham ma anggo boi do. Ma lang boi be. Sahap ai pe sonai do. Ai lang ibotoh hita do aha na isahapkon hita. Tapi hasoman na marborit ni uhur marhitei ni sahapta, dingatni do ai tong. Dingatni. Makani untuk na sisonon, sahali nari, ai porlu do hati-hati hita pasal naha hita mamakeihon pamanganta. On agak bahat on. Bahasa kasar seringkali digunakan sebagai bentuk ekspresi emosi. Atap na halani emosi pe hita, tapi ulang ma namin sonon. On hukutip do on humbani ndon, adong link na hukutip ai. Ija do. Link na hukutip. Bahasa kasar itu seringkali digunakan sebagai bentuk ekspresi emosi yang kuat ketika seseorang sedang marah, sedang frustasi, atau kesal. Mereka cenderung menggunakan kata-kata kasar untuk melampiaskan emosi. Dalam hal ini, bahasa kasar dapat berfungsi sebagai saluran emosi. Ternyata ada juga memang positifnya. Tapi persoalannya ini yang menjadi pandiloon banta, tanggung jawab banta untuk memilih dan memilah. Ulang ge ilampiaskon hita ganupan ai, dob ni lupa hita bahwa adong tanggung jawabta. Nini bani link on, ihatahon memang sonai. Kelanjutan ni kalimat ai, age pardiatei hita. Beberapa orang merasa bahwa bahasa kasar membantu mereka mengungkapkan emosi dengan lebih jelas dan memperoleh pemahaman dari orang lain tentang perasaan mereka. Okelah, seperti itu. Tapi apakah karena ini lalu kemudian kita membenarkan aha na isahapkon hita na kasar domu hubani na ipraktekkon hita bani goluh? Mungkin adong do humbanta deba na berargumentasi, ya supaya jangan sakit ya seperti itulah sonai. Tapi tidak ternyata. Ternyata harus ipardiatei hita kata-kata na isahapkon hita. Naha do ase ulang madabuh hubagas dosa halani hata humbani pamangan? Na merah ai, ai dassa na maningon horjahon hita, na merah ai. Aha do ai? Mengekang lidah. Mengekang lidah. Pastikan kebenarannya terlebih dahulu. Itu yang pertama. Pikirkan dampaknya terlebih dahulu. Itu yang kedua. Tahan dan menyingkirlah jika ada emosi. Itu yang ketiga. ujilah terlebih dahulu apakah ada dosa di dalamnya. Itu yang keempat. Makanya proses mengekang, aha do mengekang? Manrantei no. Manrantei, ai do, manrantei dilah on, pamangan on, ini caranya. Pastikan sesuatu itu benar. Ulang lape pasti benar, ulang lape pasti sesuatu yang pas, ma gajak hita pasal ai. Makanya anggo informasi-informasi yang tidak pas, jangan dijadikan perdebatan kalau belum pas. Dokkon siai na mangihut, pikirkan dampaknya. Pikirkan dampak. Memang puas do hita songon nongkan ia referensi ai, puas do. Tapi setelah itu apa yang terjadi? Dokkon siai na mangihut, tahan dan menyingkir. Tahan dan menyingkir. Anggo perlu memang, ya sudah, nanti kan akan damai ini. Nanti akan diam nanti. Akan selesai. Baru kemudian uji, dokkon siai uji. Uji terlebih dahulu apakah ada dosa. Anggo adong do dosa, au pe manggila do da. Be mahasiswa pe ongga do au. Au ongga do hupadarat mahasiswa. Halani panorang ai, mahasiswa ai memang sama sekali, domma ipasingat. Adong na mempresentasi materi ni. Ia ribut terus, marsahap terus, aha, baru ia tongkin hita. Das ja do nongkan na ibasani, lang botohni. Soh ma bana tongkin. Lakkon ma son presentasi, ribut tong, lang menghargai hasomanni. Jadi hita pe kan, kalau memang sudah tidak menghargai, ya udah silakan di luar. Tapi sai ai iagan ni au dendam, tidak. Sai ai jumpai ni au tangis bana, maaf ya Pak, enggak apa-apa. Au lang adong persoalan. Panorang ai ia mengganggu bani ruangan ai. Tapi setelah itu enggak ada kok. Setelah itu, makanya hata ni Tuhan na mangkatahon sonon, boi do hita marah da, tapi ulang mambahen dosa. Kan ada kan? Iya. Kan hata ni Tuhan mangkatahon sonai, boi do hita marah da, tapi ulang mambahen dosa. Naha do carani ai, marlajar hita pasal ai. Marlajar. Ase umbanta pe sonai do. Marlajar hita pasal ai. Ase terlebih dahulu uji apakah memang itu na marpardomuan pakon kebaikan atau justru itu na marpardomuan pakon sesuatu yang tidak baik. Pergunakan lidah kita untuk memuliakan Allah. Ini yang dimaksud dengan mambaritahon hamuliaon ni Naibata. Pergunakan. Lalu apa lagi? Kuasai hati kita dan berkata-kata yang memberikan berkat bagi sesama. Kita harus konsisten menggunakan lidah. Konsisten ni ai aha, ndon do ai. Seperti sebuah pohon tidak mungkin mengeluarkan dua jenis buah. Doding ni sia ai dassa. Aha do goran ni ai, pohon nangka berbuah durian. Ya, ise do doding ni, beruri. Itu doding dassa ai, tapi anggo jolma ulang, halak na porsaya ulang sonai. Halak na porsaya ulang sonai. Ya, Kristen ya Kristen sonai ge. Ulang Kristen parladung, ulang adong ai Kristen parladung. Ya Kristen ya Kristen, sonai. Atau contoh sebaliknya, yang berikutnya, sebuah mata air tidak mungkin mengeluarkan air tawar dan air asin, nggak ada. Sebuah mata air. Ai do gambaran ase hita mangkargahon. Kita tidak boleh sebentar menggunakan lidah untuk Tuhan, kemudian mengeluarkan kata-kata kutuk, lalu kata-kata caci maki yang tidak menunjukkan kemuliaan Tuhan. Refleksi ni naha, on na parpudi Bapa Inang. Tanggung jawabta rup do bani kuria on, laho mambaritahon hamuliaon ni Naibata. Tapi carani naha? Naha peran sertanta ijai? Naha do sibahenonta? Ase anggo memang nongkan teori ni domma ipadaskan nami. Masalahni naha? Konsi ai, aha ma deba hitei ni tanggung jawabta ai? Aha ma deba? Anggo marhiteihon ni hajongjongonta bei, naha ma hita laho mangkorjahon tanggung jawab on? Mungkin on gabe diskusi banta, age pe marhiteihon ni nongkan ai materi na manobut nai ma bagas ni tanggung jawab na dob ijalo hita. Sama-sama kita memperdalam ini. Ase tongon na gabe tanggung jawabta laho mambaritahon hamuliaon ni Tuhan. Lang mahua uda nai, baha do ai, lang mabiar hita. Kan ai ma kan? Mungkin halani lang sompat hita nongkan maridi, oli mulak maridi ma hita, maridi bahudan. Iya, mulak hubani moderator, terima kasih ma. Iya. Dong do positif ni udan on. Seng taruduh hita mulak, anggo udan doras. Ai ma positif ni. Jadi malas uhur tong. Iya, jadi domma ibogei hita nongkan ai. Iya, dong nongkan ai, dong do umpasa ni soal hata ai, Pandita, ma terkenal i banta kan. Salana ma saluar, saluar panjang kaki. Hata na dob tarluar, la dong be tarulaki. Iya, jadi ai memang seng tarkahua be ai nongkan ai ge, perumpamaanni ai ge, na isobek-sobek ai aha ge, na irigati ai, lang tarpatumpu be. Iya kan? Nah, jadi na paling penting, sesuai hubani temata, ya, memuliakan Tuhan dalam semua gerak kehidupan kita. Cuma khusus sadari on, gerak kehidupan ai khusus parsahap. Aha na isahapkon hita kan ai do. Iya, aha na isahapkon hita. Jadi, dong na tertunduh, naha do komisi kesejahteraan, hanami kan komisi pembinaan do hanami. Komisi kesejahteraan dong do konsentrasi pikiran, kopi dong. Iya, jadi ase na botoh kan ai do. Iya, jadi au dong do i nagori do dakdanak au. Hubogei aha dong, songon semacam aha dong, semacam yel-yel ni kan. Uhur na mareluk-eluk roh samborni. Halak na paubah uhur roh dearni. Kan humbagas uhur do rohni ai, kan ai do. Anggo gati do hita marsate, saat teduh, mambogei hata ni Tuhan, mandodingkon doding puji-pujian humbani Bibel on, anggo ai do manggoki pikiranta hubagas, seng mungkin kaluar hata na nongkan ai, ladung, olok-olok, sumpah palsu, anggo Sakeus, summah palsu. Lang Sakeus, Judas Iskariot. Ai do pokokna. Jadi, ai do huahapkon sada homa, tapi tongkin nari dong do kesempatanta manungkun, pakon bersaksi boi do homa, pakon, tapi ulang dokah-dokah tu, ase cukup panorang ge. Ulang dokah-dokah tu da, ibatasi paling lama 3 menit sahalak. Boi do manungkun, boi do homa ge padaskon pengalamanni, ase boi hita homa saling mengisi ge i antara hita. Naha do tongon. Ya, anggo sektor 5 on ge onti dong topik nami, dosa-dosa tersembunyi nini kan ai do. Jadi mulak holi hun PA on inang, sungkun ham ma bani bapa, Pa, bere ham kertas kosong, tuliskon ma lobei Pa, aha do sihol ni uhurmu ase paubahonku. Nah, atak masuk do holi homa parsahap ai kan ai do. Sonai do, jadi dokah belakangan holi, anggo domma tenang bapa ai, ija kertas putihmu Pa, ase hutulis aha do sihol ni uhurhu sipaubahonmu. Jadi artinya kan, humbagas ai do sebenarnya rohni ai ganupan. Iya, humbagas ai do ganupan ya. Jadi, boi ma dodingkon hita tongkin on, boi do dapot nasiam doding ai. Uhur na mareluk-eluk roh samborni. Ase ulang pot hita anggo dong na mangeluk-elukkon uhurta ai, kan ai do. Kan ai do. Halak na paubah uhur roh dearni. Boi dodingkon nasiam ai, domma hapal nasiam. Uhur na mareluk, sada, dua, tolu. Uhur na mareluk-eluk roh samborni. Halak na paubah uhur roh dearni. Sada nari komitmenni ai, soal parsahap. Boi dikarang ham, naha do sonai laguni tai parsahap. Sahapku ase tongtong pamalas uhur. Ai ma da, marjanji hita. Mulai panorang on, ai dingat hita ma bahat ilustrasi bani panditanta, i Langgatan nongkan ai sonari pe kan ai. Paima marsungkun-sungkun hita, dodingkon hita ai. Sahapku pe sai tongtong pamalas uhur. Ai ma terakhir dodingkon hita sebelum masuk hubani tanya jawab da. Sahapku pe sai tongtong pamalas uhur. Sada, dua, tolu. Sahapku pe sai tongtong pamalas uhur. In ma. Domma idodingkon hita on. Anggo laho marsahap hita holi, pikirhon hita ma lobei. Tapi ulang dokah tu, bisik lewat ma holi ia, langsung sisompat marsahap kan ai do. Aha do tongon. Seng pola. Oke, jadi sonari buka hita ma panorang. Huberehkon ma bani bamu. Ya, buka hita ma panorang. Tanya jawab. Silahkan. Tunjuk tangan lobei, sada domma. Ai lang pitah tunjuk tangan do lawei ai. Domma berdiri badannya. Ise na legan. Ham ma parlobei, paima lobei da, lawei. Iya, sada. Nasiam inang lang adong. Tapi nasiam do di depan. Sonari sesi pertama dua halak dope. Nah, Lawei Sinaga pakon Lawei Sintua Sinaga. Betkam. Adong sada hudidah. Anggo dari segi etika, adong sada di atas daripada etika ini. Itu kan kita bicara soal etika tadi. Adong sada do ningku ma. Tuhan, ingin ku dapat memancarkan kasih-Mu indah penuh kemurnian. Budi bahasaku, budi bahasaku dihaluskan oleh Roh-Mu. Tanpa Roh Tuhan tidak bisa. Saya bilang itu terus. Kenapa? Dengan Roh Tuhan itu ada konfirmasi. Kita minta ampun kepada Tuhan apapun itu. Age pe girgir dosamu songon sasumba, putih do ningku songon bunga tinoktok, apa terjemahan lama ya. Jadi anggo huhira, pengampunan tiap minggu ada pengampunan. Saya bicara dengan orang, saya yang salah. Dia tidak bilang apa-apa. Saya betul-betul satu malam saya minta ampun kepada Tuhan, tolong Tuhan. Kenapa? Pengampunan itu 70 kali 7. Luar biasa kan? Itu dasarnya. Jadi bisa mengampuni dan diampuni, dan juga Tuhan berikan itu perubahan-perubahan itu. Perubahan itu adalah pertumbuhan. Kalau kita tidak bertumbuh, nggak bisa ngebuat apa-apa. Lalu ada satu lagi nyanyian. Di dunia yang penuh cemar antara sesamamu, hiduplah saleh dan benar. Nyatakan Yesus dalammu, kan nyatakan Yesus dalammu. Betul? Jangan dibohongi, ini nggak bisa dibohongi. Roh Tuhan tidak bisa dibohongi sama sekali. Saya betul-betul pengemis ampun dosa. Tidak ada lebih-lebihnya itu. Lalu ada proses. Proses pertumbuhan itu ada. Dulu senang berbohong, menjadi tidak mau berbohong. Dulu senang ada duit na rage-rage, wah, sap. Dugehon be nahai, sip. Lang dapat duit ni sidon. Iya. Ini. Samenit nari le. Mabiar ma diri sonai kan? Terbatas sudah orang ya. Mabiar ma diri sonai kan? Jadi on ma huahapon ada satu pertumbuhan itu memang anugerah Tuhan. Anugerah Tuhan tidak bisa. Anugerah palong ni Naibata. Jadi adong sada proses. Saya pun masih dalam proses. Ai au sonari dalam proses, domma matua ge. Iya. Dong ada hal-hal yang baru lagi kurasakan. Iya, ada apa? Ada ketidakmampuan. Na boi hinan mambere, jadi lang boi mambere be. Ai Tuhan, na sonaha do nami on nuhu. Dong homa niombah on na hurang sorang mahua otik. Domma manalahkon. Ya, ya, jadi poin ni Lawei, poin ni sukut. Jadi poin ni marhorja ma Tonduy ai, Ya. Anggo dong panopotion bani dirimu, porsaya ham bai Tuhan Jesus. Ai i atas segala etika. Ai ma. Iya, iya, iya. Jadi ya proses aha tene hubungan ni pertumbuhan pakon memuliakan Tuhan dalam kehidupan. Lanjut Pak Sintua Tony Persen Sinaga. Ikam. Terima kasih. Sesuai bani topikta mambaritahon hamuliaon ni Naibata. Artinya kan butuh komunikasi gitu. Tanggung jawabta bersama untuk memberitahon hamuliaon nongkan ai. Tapi kira-kira na sihol sipatangkason atau sijungkunon, aha do tips paling gampang ya untuk kita bisa memberitahon hamuliaon nongkan ai. Alani anggo idah kita kan sering terjadi gap. Pasti masalah ni gap, baik itu gap komunikasi, baik itu gap misalni marlajar hata ni Tuhan, gapku pakon pandita, gapku pakon sesama parhorja, ai pasti dong do kan. Jadi na sihol sungkunonku bani panorang on, ase boi hita mambaritahon ai ibagas na dear, aha do kira-kira tips ni pa? Aha do kira-kira sibahenonta? Jadi gayangku mungkin langsung straight to the point. Ya bisa saja kan lang sesuai pada saat markomunikasi pakon saninangkon misalni. Ai ma sisungkunonku bani panorang on. Terima kasih. Ya, terima kasih. Domma dong dua sungkun-sungkun. Sesi kedua nari maningon inang hagaduasi da. Domma dua bapa seimbang, siap-siap nasiam. Baen ham pandita na parlobei nongkan hubani Bapa Jamurdin Sinaga. Hubani Bapa Jamurdin Sinaga, ai ma soalni domma ibogei hita nongkan ai soal apa, Tonduy Na Pansing bagas pertumbuhan, naha ase boi sukses mandalankon topikta on, mandalankon memuliakan Tuhan dalam kehidupan, khususnya ibagas na marsahap. Na paduahon bani Sintua Joni Persson Sinaga, ai ma nongkan ai tips untuk sukses dalam memberitakan hamuliaan ni Tuhan, bermasalah hubungan dengan komunikasi dan ada gap mungkin antara kita dengan kepada siapa kita berkomunikasi. Padas ma bani pandita. Iya, terima kasih ma banta. Na pertama, hanami setuju bani hal na madear, na tidak hanya isahapkon hita, tapi justru juga das hubani na ihorjahon hita. Halani isahapkon maningon das hubani na ihorjahon. Age pe nongkan ini kan memberitahon hamuliaon tidak hanya dalam artian ucapan saja, tapi termasuk age marhiteihon ni pambahenan. Kang anggo hita sihol menafsirhon on lebih luas lagi, perintah memberitahon hamuliaon ni Naibata ai, lang pitah das bani nongkan ai parsahap tumang, tapi pambahenan. Contoh-contoh na isebutkan nami nongkan ai kan das hubani pambahenan do ai, das hubani pambahenan. Jadi setuju do hanami anggo ihatahon hita bahwa Tonduy ni Tuhan na mambobai hita untuk na madear, itu setuju. Marhiteihon ni ai do kita diperbaharui, diperbaharui, diperbaharui. Janah lang adong hita on na sempurna. Hanami pe marlajar do untuk ai. Lang adong na sempurna. Ai do porlu ni hita orot, ai do porlu ni hita dohor, ai do porlu ni adong Naibata bani pengakuan iman haporsayaonta bahwasani Ia do na mambobai hita untuk hal-hal na madear. Makani bere tempat bani Tonduy Na Pansing marhorja banta. Bere tempat. Ulang ge agak hita mampu, tapi ternyata kita tidak mampu untuk itu. Dosa ipungkah humbani na lang ra hita manangar sora ni Tonduy ai. Na lang ra. Makani semakin somal hita, aha do goranni ai, paponopkon sora ni Tonduy, semakin somal, semakin lang marsora ai bani dirinta. Anggo lang porsaya nasiam, pungkah ma marladung. Bani na lang ongga marladung, ijin pertama ia marladung, dosak-dosak do. Kan ai do kan, dosak-dosak do. Ai do, jantungni naha do, naha do. Tapi anggo na domma somal, lang adong daini ai be ai. Mintor aha na isahapkonni age ladung, age na sintong, age naha, halani domma somal. Ma somal. Ase anggo nongkan tip na ihatahon ni Bapa Sintua Sinaga, au setuju bahwa sirsir ma hita ibobai Tonduy in. Ase marhiteihon ni ai iperbaharui hita untuk horja na sisonon. Kalimat ni, oh, lang sintua. Lang tino. Kalimat na ihatahon ni Tuhan Jesus na mangkatahon hati-hati bani pamanganmu, ase ulang ai na menjerumuskon, kan? Ase ulang ai na mambobai hita hubani hamagoan. Itu kan podah na sangat penting untuk kemudian kita bisa memakaikan ini untuk bani horja-horja na madear. Jadi na jelas ni, sirsir ma hita untuk tetap. Dan memang ini berkaitan pakon etika, etika na marpardomuan pakon sikap hidup i tongah-tongah ni hasadaonta. Kosena mangihut, nongkan pe domma isebutkan nami hal yang paling mendasar domu hubani aha do goranni, domu hubani topik on. Sebenarni baen hita ma parsahapan, baen hita ma parsahapan on tidak hanya antara au pakon ham, tapi adong do Naibata i tongah-tongahta. Age sanggah maringor pe, maaf, anggo on ipangindo ham tips kan itu kan. Age sanggah maringor pe antara orang tua pakon niombah, antara suami pakon istri. Pang do hita mambahen adong do Naibata i tongah-tongah ni ai. Nah ini. Adong. Tetangga pakon hita, seandaini adong ge sampah iambukkon i lobei ni rumahta. Nah, hita mangkatahon menegur ge. Anggo hanai mangkatahon, baen hita ma adong do Naibata i tongah-tongah ai ge. Nah. Ase on, maaf anggo huhatahon ge. Au gati do manganggap bahwa ijin au marambilan, adong do Naibata iji paida-ida au, tongon do on, lang do, tongon do na isahapkon ni alang. Ai do. Ai do ase kata-kata na laho pilihon pe pakon ni, maaf lah Bapa Inang, anggo ongga ipardiati nasiam au kan, sampai sonon-sonon au agak-agak hati-hati do untuk ai. Halani jangan-jangan iji do Tuhan. Ibagas pemahaman diri iji do Tuhan mampardiatehon ai, manangihon ai. Mampardiate ai, maningon on gabe pertimbangan banta. Hinan adong do lembaga pekabaran Injil ni GKPS, goranni PSK, Parguru Saksi ni Kristus. Jadi bani komitmen ni par-PSK on, Parguru Saksi ni Kristus on, sekian menit adong parsahapan songon ijon hita on, ai do kan nang, maningon adong do isisipkon hata ni Tuhan. Cuman semangat na sisonon, ase topik on sebenarni kan, ya tahun Bapak Porhangir, topik on sebenarni na gabe perhatian ni GKPS bani bulan Februari. Naha ase tugasta dalam rangka mambaritahon hamuliaon ni Naibata. Jadi agak ganjang homa age hubalosi on, Pak. Ase bulan November pe Minggu Bapa. Kan bulan November do kan? Ulang tahun ni seksi Bapa kan lang bulan November. Age pardiate nasiam, lang bulan November. Tapi mase bulan November na gabe Minggu Bapa, halani hinan sejarahni bani pardong ni PSK, Parguru Saksi ni Kristus. Bapa do na gabe pioner hatahonon, na gabe pioner untuk mambaritahon ambilan hamuliaon ni Naibata ai marhiteihon ni PSK. Ijon do pentingni ai mardingat kembali, ase bani bulan November ai ma mardingat kembali bahwa hajongjongon ni Bapa sekaligus tanggung jawab lalu mambaritahon hamuliaon ni Naibata. Age pe anggo sonari tanggung jawab tarup do on, tanggung jawab tarup. Anggo agak-agak gati do, lupa hita sering na marpardomuan pakon on, ulang ya kita ge au pakon ni si anu ai ma au marsahap, tidak. Tapi cuba ma au pakon ni Naibata adong ijai bani kan, itu kan. Parsermonan pe suni, perdebatan-perdebatan bai parsermonan. Anggo pitah na gabe siboan materi pakon ni na manangihon materi tumang, iya bisa saja. Sonai ma tidak terkendali pakon na legan. Tapi anggo tetap hita mangkatahon bahwa ai goluhta kan ibobai Naibata do. Artini ibobai Naibata berarti iji do ia rap pakon hita. Bani ai ma homa ni hita punya pengakuan bahwa pardalanan ni goluhta ibobai Naibata. Sahapta, pangabakta, hati-hati, adong do na mampardiatehon hita. Ise do ai? Naibata. Makanya anggo mudah-mudahan lah, holi boi do evaluasi hita. Mudah-mudahan anggo adong kesadaran na sisonon, anggo adong kesadaran na sisonon, mungkin pemilihan kata-kata semakin bijak, semakin tepat, semakin pas ibaen hita. Tapi salinari bukan berarti kita harus diam ya, bukan. Ulang homa halani adong kesalahan ijai homa, nini bani materi PWG lang boi marsahap na sambor, bukan seperti itu. Maningon inyatahon hita do kebenaran ai, cuman persoalanni naha hita menyampaikan itu bukan dalam rangka untuk papuas-puaskon emosi pakon na legan, tapi justru dalam rangka untuk padaskon hamuliaon ni Naibata. Itu poin pentingnya, padaskon hamuliaon ni Naibata. Ai sipata age paingatkon hasoman pe hataridahan ni caranta do padaskon hamuliaon ni Naibata. Kan ai do kan? Padaskon hamuliaon ni Naibata. Paingatkon niombah contohni na domma mangkorjahon na sambor. Ai pe naha do caranta marhiteihon ni ai gabe padaskon hamuliaon ni Naibata. Pergumulan-pergumulanta na sisonon, hape ni gabe tanggung jawabta do on selaku halak na porsaya, gabe tanggung jawabta. Hita sebagai orang tua atau hita sebagai niombah, itu tanggung jawabta. Naha i tongah-tongah ni haganupan ai, taridah ma tongon hamuliaon ni Naibata. Sayang, i GKPS rasa na sisonon domma otik-otik moru. Aha, semangat untuk bahwa percakapanta on dalam rangka pataridahkon hamuliaon ni Naibata. Ai domma otik-otik moru, sayang. Sayang tumang. Jujur ma hita laho mangkatahon ai. Makani age bani grup-grup anggo ipardiate hita, maksud hanami komunikasi tidak hanya komunikasi lisan, tapi juga komunikasi melalui ini, digitalisasi dan sebagainya. Komunikasi-komunikasi na ibaen hita boi do evaluasi hita. Naha do ai? Membangunkah atau justru mambaen parsidahon hasadaon? Karena untuk parsidahon murah do, tapi untuk mambaen mulak use lambin dearni itu yang sangat payah, sangat sulit. Sensitif tumang do hasadaon on, sensitif tumang. Marsora pe sipatu holi na legan itafsirhon, kan ai do kan? Na baru ibere amborungku do baju contohni, ai pe gabe parsahapan. Orang-orang yang berbeda-beda ini bisa tafsirnya berbeda-beda. Mo ai ma pandita ai. Jas baru ma bana ai. Baju baru ma, pala ma marbaju orange bana, kan ai do kan? Pala ma mardasi nini. Macam-macam. Tapi naha marhitehon ni keberadaanta, komunikasita itu justru membangun. Membangun. Lape mamberitahon hamuliaon, masih membangun dope. Ase das hujai, das hubani na mamberitahon hamuliaon ni Tuhan. Mulai ma, pukah hita ma. Anggo adong parsahapan di rumah, dingat hita, adong do Tuhan da. Iji ibana, hundul. Kan ai do kan? Anggo mulai-mulai hita, ih, iji Tuhan do. Patangi-tangi hita marsahap. Kan ai do. Ase tips on mudah-mudahan bisa menjaga bahwasanya hita sedang dalam proses mambaritahon hamuliaon ni Tuhan. Ai ma, mulak hubani moderator. Iya, alani terbatas panorang, maklum nasiam, kadang-kadang anggo cukup do panorang, isungkun do lakon, naha do puas do tak lang nini. Jadi sabar ma lobei da, alani domma nongkan ai ma, hurang-hurang sabar ma hudiah na sinang on laho manungkun. Nah, alani pasti komunikasi bahatan do antara sidea pakon niombahta kan, ahu akui do ai, ya kan, bahatan do komunikasi inang hubani niombah. Jadi naha do sukses do nani inang i jamanta on untuk berkomunikasi hubani niombah, ya kan? Anggo dong sihataon naha do, mintor urah do mubah niombah ai, atap gabe tersinggung do niombah ai pakon na legan-legan. Atau komunikasi ni suami, naha do nasiam, puas do nasiam inang cara ni paramangon berkomunikasi hubani nasiam? Anggo puas do, boi ma mulak nasiam parlobei. Lah, aduh ai. Aduh ai, intermezzo do ai da. Intermezzo do ai. Intermezzo do ai. Iya. Iya. Na lang adong be paramangon ni dong, doh be jon na lang adong be paramangon ni kan? Ulang pala dingat-dingat siam be sapari ai be. Sonari bani niombah kan dong do. Pamili, parumaen, hela kan dong do kemungkinan kan. Iya ai pe da hasoman untuk mamboan hamuliaon ni Tuhan do tong alo berkomunikasi. Jadi sulang marhotbah husi au, das ma panorang hubani nasiam. Ise? Tunjuk tangan lobei. Bang. Tunjuk tangan. Ise? Ini, Bang. Dong ni sonok kana. Bang. Ham. Oke, ya. Paima ham lobei da, ise deba? Tolu, paling enggak dua namin, halani dua nongkan bapa. Ham. Ijon domma, ih nongkan ai, aha do pe ate, sayap kanan. On tengah, sayap kiri. Nasiam seng adong sukun-sukun. Baen nasiam ma, maila rombongan on da. Ai ma, ai adong nong. Boru Damanik ya, Boru Damanik, pakon Nyonya Damanik. Iya. Baen ham, boru. Ya, terima kasih. Nongkan ai na gabe parsahapan tene. Jadi ni uhur nami, tarlobi inang buei do tongon sahap ra lang ipingkiri asa ripaluarhon. Lang ai do? Dong do halani suntuk ni pikiran mungkin kaluar tanpa diketahui. Na paduahon, hanami inang on gati menilai seseorang tidak pantas untuk berbicara. Gati iida i tonga-tonga ni masyarakat, anggo halak na etek lang boi marsahap. Tapi anggo halak na bayak boi marsahap. Ai gati idah hita ai. Jadi ijon untuk hamuliaon ni Tuhan, anggo bani gareja atap pe kuria ni Tuhan, lang adong na marpangkat, lang adong na gabe na sombong. Haganup sarupa do i lobei-lobei ni Naibata. Songon hata ni pendeta nongkan ai, anggo i surga lang adong tulang, lang adong amboru. Berarti pribadi lepas pribadi. Bani na marsahap, sisungkun-sungkun nami na paling pertama, naha do carani na laho marrante lidah na laho marsahap. Age bani sistem sonari on, bani handphone atap pe bani parsahap langsung kan sarupa do ai. Anggo idingat do songon na ihatahon ni pendeta nongkan ai dong Tuhan diji mungkin lang mungkin das. Jadi naha do carani na laho marrante parsahap ase sesuai bani harosuh ni Naibata. Tarima kasih. Iya, terima kasih. Mungkin kalau tadi bicara tentang komunikasi, kadang-kadang komunikasi ini kan diharapkan tadi kita bicara secara santun gitu ya. Tapi kadang-kadang dalam keadaan yang emergensi misalnya, kadang-kadang orang ngomong udah nggak memikirkan sopan santun lagi, kedengarannya kasar. Tapi mungkin itu lebih efektif. Misalnya ini ada anak kecil misalnya manjat ke tempat yang tinggi, mungkin berbahaya. Kalau kita bilang, "Nak, turun, Nak, turun," mungkin anak-anak itu nggak peduli. Tapi kalau bilang, "Turun, turun kau, nggak turun kau," mungkin, iya, mungkin itu lebih efektif. Nah, bagaimana untuk hal ini menurut Pak Pendeta? Mungkin itu aja. Tulang. Adong nangkin. Ya, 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 ya. Ya. Au paima manungkun pasal kinatahon ni ham ai. Jadi hudingat adong nini na pentar, siapa kita ditentukan oleh apa yang kita baca dan dengan siapa kita bergaul. Anggo tangar hita ai. Jadi, siapa kita sangat ditentukan oleh apa yang kita baca dan dengan siapa kita bergaul. Jadi, hudingat kinatahon ni ham ai sanggah ni Siantar ai. Au pe halani anggo 6 tahun Siantar. Sipata bahasa ai ge, Pak. I sekolah pe iakui do ai, jadi ini. Na, oto ai pe ge bahasa Batak ai, anggo sikolah negeri, mamboto do ganupan ai, age halak Jawa. Ai ma halani somal. Pakon lang pe tahe ni, dongo nini, anggo tangar ham. Nah, tetapi banta kan, dongo, pao nini. Tapi lang sakit hati ai, halani ai ma bahasa sehari-hari parsikolahan. Na poso-poso, na orang tua pe ra sonai binombahni. Pao kali pun nini, tetapi banta. Tapi manggabe bahasa na umum ai ijalo parsiantar haganupan. Bahkan adong hata Simalungun, au halani hudingat pas menulis kalimat au iwi tugas bahasa Indonesia, hubaen kata-kata kelayasannya, halani somal do ijai sikolah, layas kali pun nini, husangka bahasa Indonesia, akhirnya bahasa Simalungun. Ketepatan guru on, boru Sinurat, par-GKPS i Bahkapul, bahasa Simalungun nini, tertawa sakelas mangidah, halani, ai ma contoh na huhatahon, dengan siapa kita bergaul, boi do bahasaku bisa jadi songon bahasa Siantar, halani sonai kan, ya, setabi parsiantar da, ya teringat ni do ai, lang termasuk na, tapi na humaksud, hape, anggo bahasa sonari gati tangar hita, circle nini, oh, circle muse da, bahasa modern circle. Lingkunganta margaul, boi do mangubah cara berpikirta pakon cara berkomunikasi. Nah, huida songon niombah nami, boru-boru on tiba-tiba songon na berubah bahasani mulak haluar marguru-guru hu rumah. Langsung sungkun mamakni. Tadi siapa ni kawan-kawannya bermain di luar ningku? Ada tetangga baru nini. Mintor legan bahasa na roh. Halani dakdanak ai dong hosa kata-kata na baru muncul, langsung irekam iboan hu rumah. Ah, hucek i parsikolahan minggu lang mungkin, i sekolah pe hucek lang mungkin. Ise hasoman ni baru i komplek on ningku, adong tetangga ai nini, hape kan baru pindah nini. Jadi, Bapa Inang, berlajar hunjai memang dengan apa yang kita baca, ya tontu hata ni Tuhan, parsermonan, partonggoan, PA, ma pasti. Pergaulan pe sonai do, pergaulan ni na marsermon, pakon mar-PA, pakon partonggoan, ma pasti mempengaruhi hita. Jadi, ai orot tong hita. Na poda sungkun-sungkunku, Pak, sonon. Halani bicara hita mengenai sikap pakon komunikasi, ai kan kena boi do muncul hambe ide, pemikiran pakon gagasan. Anggo au pakon inang mungkin halani muhantusi boru payung ai naha anggo marah, boi do hupe hukendalihon. Tapi anggo au berkonflik pakon sasektorhu, ha, on bicara komunitas da. Atap ibe kepengurusan misalni, pakon na lingkungan na banggal i gareja pe, selalu dong perbedaan pendapat ibe komunitas. Naha do hita, on konflik on ulang lobei anggap hita misalni hal-hal noma ngeri da, lang, lang. Perbedaan pendapat pe, atap lang terjalo au pendapat ni hasoman, hape kan konflik do ai. Tapi naha do hita ase sama-sama monang, tanda kutip monang marsijaloan, ai do na maksud ijai, marsijaloan, lang pe holi songon na ibagas uhur ai haganupan, tapi mardalan, songon terjadi kan kopi teh ai pe. Iso pe sompat do masuk hu sidang jemaat, kopi teh on, terus konon do pe lang misalni kan. Hape mardalan do sampai serion. Tapi kan sompat do jadi konflik ai, anggo misalni waktu ai adong na setuju adong na lang, tapi artinya boi mardalan. Ana maksud, Pak, ai sada hal do pe, tapi holi masalah pagar misalni, masalah na banjir, masalah kamar mandi, sebahat do na boi jadi konflik nangkin ai ibagai sada komunitas, anggo lang boi hita memahami sama-sama dewasa haganupan. Halani kan piga KK hita ganup. Au namin warna cat gareja on si putih, hape dong inang ijan namin si ratah nini kan. Boi lang jumpa lang saut i chat halani Beda harosuh misalni. Ai maksudku. Jadi naha do hita bisa ada komunitas na banggal sonon, bitumpuan, seksi, sektor i gereja, ase misalnya dong konflik, menang dalam konflik, ai maksudni manajemen konflik. Hanja do holi boi tubuh kenai, sara do kadang gumah halak lang paha, muncul ma bahasa-bahasa na lang pas. Sara do sonai. Jadi ai maksudku. Ya, terima kasih. Terganjang. Jadi Sintua Yan Saputra Setio, ketua sektor do. Jadi boi ma ai holi termasuk bani ketua pengurus sektor na legan, gabe boi holi ma urah, lebih urah ia mengatasi konflik na terjadi mungkin di sektorni. Nah, jadi ia manokkan na panungkun na patoluhon, marsijaloan dalam beda pendapat, sonaha do ai. Jadi nokkan ai humbani boru Damanik, Nyonya Sinaga, ai nokkan ai masalah dalam kondisi yang emergensi. Dalam kondisi emergensi kadang kata-kata kalau terlalu apa, kalau terlalu lembut, sepertinya bisa kurang berguna. Sejauh manakah boleh kata-kata yang dalam tanda petik kasar gitu? Nah, ai ma ra ai mungkin kan. Iya. Baru nokkan ai, humbani inang Sintua Tiona tadi, itu adalah masalah apa namanya, iya, iya. Anggo bani aha i, istilahni ijai, anggo ijai tertulis anggo bani terjemahan, manrante bibir do tahun. Dos ma ra maksudnya itu nih. Ai ma Pandita, das ma bamu. Ya. Iya, terima kasih ma Inang pakon Bapak bani tanggapan. Na pertama, age pe lang berurut, hanami lo mangkatahon sonon. Sebenarni kita berterima kasih halani adong media laho menyatukan perbedaan. Apa itu komunikasi? Sebenarnya kan nilai penting dari komunikasi, halani domma ibotoh bahwasanya tidak akan mungkin sama kita ini semua, tidak akan mungkin. Halani ai do ase porlu adong na igoran komunikasi. Hanya ibagas na markomunikasi on adong deba na mempertahankan pendapatni, adong na deba terlalu podas tu, aha do goranni ai, bawa perasaan. Kan adong kan ise deba na aha, na mengalami na sisonon. Ujung-ujungni kan terjadi na nokkan ai, bukan hamuliaon ni Naibata be na terjadi, tapi justru paringoran. Na terjadi apa? Permusuhan. Na terjadi aha? Dendam bahkan. Namin ge ulang sonai. Ase ulang songon na ihatahon ni podah on, na nokkan na gabe panduan untuk hita, podah 10 nokkan ai jelas tumang. Ulang holi dobni gabe marhiteihon ni sahapta. Na seharusni secara ideal, idealni komunikasi ai justru untuk pasadaon hita, tapi justru mencerai-beraikan kita. Maka mulak hubani na sifat ni esensi. Esensi bahwa terima kasih bani Tuhan, adong komunikasi menyatukan yang berbeda. Tapi seandainya pun tidak bisa disatukan perbedaan, menerima perbedaan itu marhitei ni komunikasi. Namin sonai ma, seandainya tidak terdapatkan. Hanami manobut ulakkon use. Manrantei bibir nini anggo bani podah, kan itu kan membatasi apa ini, ucapan-ucapan ini sangat hati-hati. Halani anggo ijin hita emosi, dingat hita be on? Enggak, terkadang enggak. Songon nokkan ai, anggo huhatahon nokkan bani trik pertama, bani tip pertama, ya tetap kita anggap bahwa adong Tuhan i tongah-tongah ai. Sipata anggo emosi dingat hita be ai, lang be, lang. Tapi anggo nini marhiteihon ni aha ni atau ni podah ai, ijin halak mamungkah untuk sesuatu hubani na madear, untuk na madear, motivasi anggo untuk na madear, pasti do. Ai boi do ibaen hita cara na masambor untuk horja na madear? Nah, kan agak repot do anggo mintor das hujai percakapanta. Enggak. Makani anggo memang na madear do tujuanta, ya kita jangan pernah lelah lah mangkatahon. Ai trik-trik on kan selalu akan diulang kembali, diulang kembali. Nah, emang do nang. Kalau sampai pertama langsung, "Hati-hati sahap dah, hati-hati." Anggo rapat ma hita, anggo mambaen parsahapan. Adong Tuhan ijon i tongah-tongahta, tapi tong do adong na emosi. Adong do tong na emosi. Jadi naha ma use ulakkon? Iulaki hita ma pasingatkon, hati-hati da. Inonoi Naibata do hita da, itangihon Naibata do hita, hati-hati hita da, sonai. Tong do lang boi use ulakkon, emosi do tong na ijanan, emosi do tong na ijanan, jadi naha ma? Nggak ada. Artini maningon mulak hita hubani na esensi. Komunikasi itu yang harus terjadi. Tapi persoalannya adalah standarta ai das ija ma standarta ai. Level ni iman haporsayaonta ai das ija ma. Kegagalan kita bersama do. Anggo sompat ma das hubani na nongkan ai pe lang boi mampu hita manrantei bibir atap lidah laho marsahap. Cuman agak sambor do anggo adong cara ni sonai kan, ibaen pimpinan majelis, ibaen ma uji coba, ibaen ma emosi jemaat on, ise-ise ma jemaat on na anggo emosi lang terkendalihon be sahapni, ikategorihon ma hali on. Berarti on hujon ma kelompok ni on. Hati-hati bani on, anggo marsahap ia berarti anggo emosi, dingatni pe lang Tuhan. Otik pe lang dingatni Tuhan. Emosi ni da sotongna dong kan. Tapi sambor ma anggo sonai kan lang boi. Justru perbedaan-perbedaanta on jenges tumang do. Hita na istilahni ai ge, hita na waras ma namin ge. Ya udah, kita yang merantai apa ini, rep, udah. Kita yang menguncinya. Anggo hasomanta ai lalap paturut, antigan lang loja ia. Senyumi hita terus, antigan lang loja, baen. Oh, nai do. Oh, masa sonai? Kan, kan. Tapi sonon do sonon. Ih, naha nai. Kan ai do. Atau anggo lang umpasa ni bapa on nongkan ai, ai marosuh do ai. Sahapku pe sai tongtong pamalas uhur. Nai ma do da. Kahuanon. Anggo lalap do, ijai sol marporang torus. Kan? Ijai sol marporang torus. Tapi domma ietong hita bendera putih. Sai ma ai, sai ma ai. Ijai mangido main torus. Ya, pertahankon ma posisita da. Ulang hita pe madabuh bagas dosa. Nai ma. Tapi lang mungkin hita mamboan lakban ngap be hita, anggo ai semakin gajak holi ringisni. Ya sudah, seperti itu aja lah. Yang paling tidaknya ya kita jangan yang jatuh ke dalam dosa. Jangan kita yang jatuh ke dalam dosa. Kose na mangihut soal, au setuju do, adong do etika na igoran etika situasional. Sarupa do ai, inang, anggo adong na laho itabrak kereta api, mungkin alani suntuk ni paruhuran pakon na legan ge. Jadi ia lang manangihon aha be. Mardalan ma ia, ia aha, i rel kereta api ai kan mardalan. Hape domma ia aha kereta api. Tap, tap, lang itangihon ni ai. Alani borat ni aha, paruntolon sitaronon ai. Anggo sonai ma na masa, aha do bekam? Pintor marikati ma ham. Jangan, ih, hati-hati. Ada itu, ah, ada mabuk. Wah, na tabrak ia, salosei. Apalagi anggo sonon-sonon memang kita ke sana, tolong ke sana, ninta homa, lang asik. Abe ijai badorap gogo, wah, bar, boi, salosei. Na hebat ni holi ham do na, hita do na salahkon, masih lang idorap kam malah ia. Aneh do. Ai etika situasional. Etika situasional. Au setuju do na tindakan na ibaen kam ai, tindakan na ibaen hita ai. Makanya anggo adong ge, janah hampir mirip pakon ni age Bapak Setiwo na manobut ai kan. Anggo idah hita ge adong hal-hal yang sebenarnya ini udah lain ini, ini agak lain kan, itu kan. Ini udah agak lain kok kayak gini persahapan. Sebenarnya kita cari tahu, au setuju do, cari tahu. Makanya kan menumbuhkan tugas memberitahuan hamuliaon ni Naibata on dimulai dari diri kita, kemudian keluarga kita, orang-orang dekat lah. Lalu kemudian jemaat kita, sektor kita. Au pajumpa holi sektor ni bapa on, nah, ma tongon memberitahuan hamuliaon bani sektor. Mantap do kan, itu kan. Tidak bisa tidak, ini yang pasti ada perbedaan, tidak bisa tidak, Pak. Nggak bisa, latar belakang kita yang berbeda-beda. Nasiam halani lang huabdi sabda setiap hari da, au huabdi sabda setiap hari. Kan itu kan, parsahapan ijai anggo pajumpa, Pak, nini sidea tong. Tapi legan do au, anggo au hu pasaran, hu aha, hu Kampung Lalang marjualan ijai kan. Naha, na kehidupan ni keras setiap pagi ai kan, isuruh do ai, pinggir, pinggir nini aha ai, na mensweeping parjualan na i pinggir dalan ai. Mungkin caranya juga berbeda. Au setuju do ai. Tapi masalah ni silangan, bani komunitasta, i tonga-tonga ni kuriata on. Komunitasta. Silangan ni ijon ma ibaen hita parlajaran dalam rangka apa? Mambaritahon hamuliaon ni Naibata. Termasuk on nongkan. Anggo refleksi ni grup-grup ni na dong banta on kan. Namin ge ulang ge grup-grup na justru patubuhkon aha do goranni ai, borit ni uhur, segala macam pakon na legan. Adong dope jumpah dapot hanami ge i grup on ge. Na mangkatahon, au keluar ma humbani grup, au keluar ma humbani grup, adong grup nami. Tapi lang pala patugoon nami. Tapi anggo inang ibotoh do ai, ni bahasa ni homa handphone on kan. Ih, baper-baper ni ganupan grup on. Alani adong ge na mangusulhon sonon, adong na mangkatahon sonon, hape ni, au lang porlu bakku sonon, sonon. Ijon do perbualan ai da. Lape secara langsung sonai marbual manriah pakon na legan. Makanya adong do bani grup nami on, hita on, i grup on baru sekian halak. Ni janan ratusan halak do, tapi lang pala sonai paringoran terjadi. Pakon na legan. Artini memang cukup sensitif do na sisonon, cukup sensitif. Anggo tindakan na iusulhon ni Bapak Ketua Sektor nongkan, Bapak Ketua Sitio, mungkin boi do gabe refleksi banta. Ketika kita melihat ada gejala-gejala yang bukan lagi menunjukkan hamuliaon ni Naibata, coba cari tahu. Apalagi tongah-tongah ni rumah tangga. I tongah-tongah ni rumah tangga. Tanggung jawab tarup do ai. Ulang holi somal holi. Ya enggak kita do gabe songon aha pergaulan yang tidak enak rumah tanggata on ge. Bahasa apa saja bisa terjadi bani rumah tanggata. Silakan ni i rumah tanggata ma lobei. I rumah tanggata. Bahasa apa saja, ulang ge namin sonai. Tapi anggo i Siantar, i Siantar ma. Au setuju do. Au pe sikola i Siantar do au. Makanya anggo istilah longor, oto, aha dope, itu seperti hal biasa sonai. Na sada mangkatahon longor bani hasomanni, na sada mangkatahon oto, hadua si masih dia sonai. Tapi somal tertawa homa do si dia sonai. Tapi anggo boi namin mangihutkon level ni hasadaonta on i tongah-tongah ni gereja, lang be sonai be levelta. Tapi domma dalam rangka untuk memberitakan hamuliaon Naibata. Jadi sahali nari kan, perlu ni komunikasi on dalam rangka manjalo perbedaan yang ada. Jangan pernah ada mimpi kita semua harus sama, nggak bisa. Semua harus sama, nggak bisa. Dunia mana yang bisa seperti itu? Nggak ada. Anggo i dunia on dope perbedaan itu pasti ada. Tapi kita diminta untuk marhitei ni komunikasita, boi hita saling paterdahkon hamuliaon ni Tuhan i tongah-tongahta. Itu tanggung jawabta. Tanggung jawab tarup. Marhiteihon ni ai lambin jenges age hasadaonta. Ise pe hita, sonaha pe peranta, kedudukanta, semua itu dalam rangka paterdahkon hamuliaon ni Tuhan. Sonai ma bennami, terima kasih ma. Iya, das radu sonai ge. Iya, sihol do namin au manungkun nongkan aha pe, moderator hami tur i YouTube ni, ya, anggo lang sodap sonai. Jadi masih ada satu sesi lagi. Sekaranglah waktunya. Kalau masih ada, silahkan ya. Iya, jadi dob ipadas pandita nongkan ai. Berarti chattingku pe sai tongtong pamalas uhur da. Jadi chat pe, chatting pe da. Te lang sai parsahap tumang. Chattingmu ai pamalas uhur. Pamalas uhur ni Tuhan. Pamalas uhur ni Tuhan do da. Alani ra adong anggo salah circlemu, age pe bahasa kebun binatang ijai bahasamu, malas do uhur sidea. Jadi nongkan ai ma pada circle adalah circle orang Kristen. Chatting atau pe parsahap, sai tong ma pamalas uhur ni Tuhan. Iya, alani, iya. Wea, porhanger do na legan? Wah, ulang. Mahua? Status Facebook. Status. Holi pandita padaskon. Jadi dong, ini terakhir ya. Ada dua pertanyaan. Karena mereka perlu. Boru Purba do ai. Boru Sinaga. Ya, terima kasih. Anggo status do mai tanda pandita do au. Ya, terima kasih. Jadi nongkan ya tahun Pak Pandita bahwasanya komunikasi adalah kebutuhan. Yang benar. Jadi dong dua hal na laho padas. Na pertama sukun-sukun. Sukun-sukun on sonon, Pak Pendeta. Sonai do tanggapanmu tentang otoriter? Ai ma sukun-sukun na paduahon, on komunikasi, Pak Pendeta. Alani piga-piga ari na lewat, adong do gambar ni ham pakon sada, on masalah suksesi do on, Pak Pendeta. I grup bapa nami Padang Bulan on. Alo, anggo lang salah au jadi timses nini, anggo ham gabe pimpinan pusat sinode. Anjana memang rasa setuju do hanami bapa GKPS Padang Bulan on anggo hujai ham. Asa untuk komunikasi on do, Pak Pendeta. Iya. Alani anggo domma holi ham ijai, hurasa lang sompat be ham hujon, hu GKPS Padang Bulan. Anggo sadokahni on halani i Medan ham, boi do ham sataon ra sampe onom hali. Tapi anggo domma i Siantar holi ham, kaluar ma holi bahasa-bahasa na sonai, lupa ma ham holi hubannami. Jadi maksudku halani komunikasi ai, ulang putus ge komunikasi ai, Pak Pendeta. Ai ma na parlobei untuk ai. Paduahon, masalah komunikasi do homa on. Kan adong do i gerejanta on Komisi Pekabaran Injil. Jadi ma adong nini sada ianan untuk daerah pekabaran Injil, tapi itolak. Jadi anggo memang adong do holi umbani sinode pekabaran Injil hu desa-desa atap hu huria-huria na daoh, boi ma pake ham hanami i GKPS Padang Bulan on, adong do komisi pekabaran Injil nami ijon. Ase ulang putus komunikasi, age pe lang ham marambilan ijon. Age on ma mungkin ra pembinaan majelis, pembinaan jemaat na terakhir ijon, ase ulang na terakhir on. Ai na paduahon, na patoluhon, iya. Ase ya, gati ma tonggohon ham jemaat GKPS Padang Bulan on ase tambah bertumbuh, terlebih dalam hal komunikasi ini. Karena terus terang saja saya melihat dan saya banyak bergumul dengan gereja ini, ya masalah komunikasi inilah yang ya agak masalah saya rasa. Jadi itulah yang dapat saya sampaikan. Terima kasih. Ya, lanjut. Lanjut. Ya. Santabi lang boi jongjong. Ya, pertanyaanku dua. Yang pertama, ini kan tentang memberitakan kemuliaan Tuhan. Berarti fokusnya, objeknya adalah Tuhan, gitu ya. Bukan kita manusia. Jadi pertanyaannya, apakah dalam situasi konflik mungkin kemuliaan Tuhan itu tetap diberitakan? Na paduahon, hanja do parlobei efektif ni memberitahon kemuliaan on? Han rumah atau han sebuah persekutuan yang lebih besar dari rumah? Terima kasih. Ya, terima kasih untuk kesempatannya. Yang pertama, saya mau minta Bapak Pendeta mau menanyakan tentang tema ini, apa kira-kira kisah di Alkitab gitu. Saya dari tadi berpikir apa yang untuk saya sendiri lah ya, apa yang bisa saya ingat kisah di Alkitab yang menunjukkan bahwa membaritahon hamuliaon Tuhan ini. Apa yang bagi saya ya, mungkin saya dari tadi nyari apa kira-kira gitu. Jadi tentang membaritahon hamuliaon Tuhan, kisah di Alkitab ataupun kejadian yang di Alkitab. Kemudian yang kedua, tadi saya renung-renung membaritahon hamuliaon Tuhan banyak bicara tentang komunikasi tadi ya. Tapi saya pikir-pikir, bukankah memberitahon kemuliaan Tuhan itu bukan hanya bicara, tapi yang saya renungkan tadi menyatakan sifat-sifat Allah itu. Kata kemuliaan tadi saya sangat, iya ya, sebenarnya kemuliaan itu bukan hal yang sangat-sangat, itu sangat mulia. Bayangkanlah kemuliaan Allah, memberitakan kemuliaan Allah. Jadi saya pikir tadi bagaimana saya memberitakan sifat-sifat Allah itu dari diri saya, bukan hanya saya ucapkan gitu. Itu aja sih, Pak. Kemudian tadi saya udah dapat pertanyaan juga, tapi udah dapat jawaban. Bagaimana memberitahukan hamulian Allah ini menjadi bagian, jadi kayak otomatis sudah kayak terlatih gitu, kayak anak-anak dilatih bicara, dilatih melakukan hal yang baik. Jadi kita pun, saya pun dilatih gitu untuk ini otomatis menjadi habit saya. Apapun situasi, baik atau kacau atau apapun itu, itu menjadi habit saya, memberitahukan hamulian Allah, yaitu sifat-sifatnya, bukan hanya bicara, tapi sifat-sifatnya. Demikian, terima kasih. Ya, na parpudi, on ma sesi na parpudi da. On ma sesi na parpudi, rekam, turang. Maaf, au orang tua bahat do kadang-kadang na hupikiri, tapi kadang-kadang lupa do au. Jadi, ya, nami bani komunikasi yang paling penting kurasa dalam suami istri. Jadi, maaf, au sedo na mangecilhon suami au, kuhormati do ia. Tapi seringkali kami kurang komunikasi, marsahapi diri, marsahapi diri, lang isampang. Ai mase lang isampang. Jadi anggo husampang holi, martinggil nini. Mase martinggil. Ah, ni bagas uhurmu, ai ma tahu kam. Jadi sonai ma ai, jadi ya itu ya nama bain ai memang pelajaran nami sendiri do. Jadi na paduahon. Anggo porini roh tamu ge, ra do tamu ai sip-sip, kasa seng dong komunikasi. Jadi au sendiri merasa kaku do au, aha do husahapkon nani ase dear hubungan on ni uhur. Jadi dong do motivasi bagas uhurhu, anggo roh hasoman, anggo marbual dia, pala otik ni namin songon hatamu ai, hata ni Tuhan, gento dapot siotik, na do nani carani ni uhurhu. Jadi ya, ai ma, apala seng pala sai hubotoh bahat marsahap. Tapi ai ma sonai do membentuk komunikasi, otik pe parsahapan, tapi dong namin artini, ai dasa na hubotoh. Tapi dong pe salah ni na ija, anggo au, pori lang pe ia minta maaf, kuampuni, kumaafkan, kubangun sonaha parsahapan na dear. Ai dasa hubotoh maluarhon, tai bahas tonggo ma hita ganupan, ai dasa. Oh? Apa? Lang huarahkon dia. Iya. Soalnya karena kan ia duhon kami ya. Iya. Enggak, enggak. Lang, lang, ai aha do ai, margular do so ai. Iya. Ai margular do, biasa do sudah orang tua. Iya, iya. Jadi paima menjawab nokkan ai, ni paingat ni porhang ai tene lobei ben ham terkenari da soal apa saja sih, apa, sarana komunikasi itu yang membuat kita memuliakan Tuhan atau tidak. Kan ai do. Banyak sekarang sarana komunikasi yang bisa membuat kita memuliakan Tuhan apa tidak. Ai mungkin terkenari parlobei sebelum nokkan ai na opat ai. Opat na seri nokkan ai manungkun ai, dong do ma dong huahapkon catatan ni boi anggo menurut aha ni halak ni Bapak ai ma nokkan ai parlobei Purba, sai inang boru Purba, dob konsi ai inang boru Damanik, dob konsi ai baru inang boru Purba Selakkon. Boru Sinaga, Nyonya Purba. Ekam. Iya, terima kasih. Adong sonon sukun-sukun, dob konsi ai diskusi, tandani memang dear do komunikasi ta kan do. Anggo sompat nokkan sai ma, sai, mulak ma, mulak ma, anggo on au pe agak borat ma modom borngin on. Ai aha do na salah nokkan ai kan. Tapi anggo on sinok ma borngin on modom. Jadi sonon. Tasingat do memang nokkan Bapak Porhangir soal na marmedia sosial on, terutama soal status-status na memang kebebasan do, kebebasan do banta untuk mengutarakan sesuatu. Halani sonon, ulang ibatasi hita istilah komunikasi itu tidak hanya songon sonon kan komunikasi verbal. Tapi komunikasi do homa age marhitehon ni statusta bani media sosial. Yang terkadang kebablasan do hita bani status-status na sonai ai. Ai pe komunikasi. Naha hita age marhitehon ni ai, gabe hataridahan tanggung jawabta untuk mambaritahon hamuliaon Naibata. Mambaritahon. Anggo nasiam berteman pakon au i Facebook, boi dah nasiam. Au seng pala sai aha, seng pala sai gati au mambaen status-status kecuali anggo memang urgent sifatni, dob konsi ai memang perlu itanggapi ibagas aha do goranni ai, panramotion ni Tuhan ma, contohnya adong pusok ni uhur segala macam, ai oke lah. Tapi anggo na legan-legan ai wahap, halani hati-hati do hita bani, itu pun komunikasi itu. Komunikasi yang bahkan tidak hanya satu orang yang melihat. Anggo hita on kan komunikasi tapi tai ruangan on dassa. Tapi anggo media sosial, Bapak Inang, itu seluruh dunia bisa melihat. Seluruh dunia. Walaupun modelnya tidak seperti sonari on, au marsahap itangihon nasiam pakon na legan, tidak. Sekian lama itu bisa dilihat orang lagi pakon na legan. Makanya anggo untuk ai memang perlu do. Hanami setuju do untuk hati-hati. Bijak istilahnya, bijak ma hita untuk memakai perkembangan yang ada. Konsi na mangihut humbani tulang, tulang Purba nongkan, istilah otoriter memang itu melihat konteks. Hanami mangkatahon otoriter bani konteks yang memang perlu itu, ya perlu. Perlu. Au sebagai bapak i rumah tangga, anggo sompat ma lewat jam 10 niombah, baik itu sibanggalan, adikni homa, lape i rumah, au pake do otoriterku. Ngapain? Ke mana aja? Apa rupanya urusan? Age pe tendensi parsahapan ai domma agak-agak yang biasa-biasa, kemudian levelnya itu dinaikkan menjadi tidak lagi seperti biasa. Janah lang be pitah ipake hanami WA grup keluarga, lang be. Tapi domma mulai ma au, aha, ma-WA bana secara pribadi, menjapri, bahkan menelepon, karena itu sudah soal otoriter. Itu otoritas saya. Otoritas saya. Tapi adong do hal-hal yang memang bukan sesuatu yang akhirnya kita menunjukkan otoriter kita, anggo ai baru ma namin ge nggak pas lah tempatnya lah. Maningon ibotoh kita do tempat di mana kita bisa memakaikan otoriter kita pakon. Roh ma nasiam patar huap di sabda. Konsi hatahon nasiam, ise do ijon na mangajar on? Mana do kan? Mase ma 66 kitab nini nasiam homa ijai, kan lang otoriter nasiam aha, manungkuni ai, kan adu kan? Ya nggak ada di situ persoalan yang perlu di apa. Tapi hal-hal na marpardomuan boi hita memilih, memilah yang mana yang menjadi otoriter kita, kita kerjakan untuk kebaikan kita, itu bagus sekali. Na marpardomuan hubani nongkan ai keberadaanta. Baru na mangihut soal na hu Siantar nongkan ai, au umpasangku ai mando. Ubur-ubur ikan lele, tonggohon nasiam leh. Jadi nama, ai mando dah, ai nama. Berarti tongon do ai tene. Iya. Tongon do calon ai, anggo gitu. Anggo calon bahat do na calon, kan ai do kan. Ganup na memenuhi syarat calon do untuk ai. Pat. Lang daoh sonari on Siantar Medan dohor do. Kan ai do kan, madong Sinaksak langsung masuk lu se keluar hancur lang adong ah. Lang pala sai daoh. Nah, ma. Dob konsi ai, ai memang pas do ai. Pemberdayaan ni jemaat na marpardomuan pakon nongkan ai, contohni komisi penginjilan pakon na legan, pakon na legan. Ini pemberdayaan, pemberdayaan yang mungkin kita punya potensi tapi tidak dimaksimalkan. Ai namin ge maningon maksimal do ai ihorjahon i tongah-tongah ni pelayanan. Termasuk on. Jadi kita mengabarkan bahwasanya kita sudah terlatih dalam memberitakan firman Tuhan, memberitakan hamuliaon ni Naibata. Termasuk do bukti dari kita sudah diboboti marhiteihon ni ai. Konsi ai humbani inang boru Purba, na marpardomuan hubani na pertama, fokus kita setuju, fokus kita itu kepada kemuliaan Tuhan. Yang kita beritakan itu kemuliaan Tuhan. Halani ai, hati-hati untuk menempatkan yang mana yang menjadi fokus kita. Jangan nanti justru pribadi, person yang jadi fokus. Jangan dong, jangan. Janah anggo memang untuk kemuliaan Tuhan, pasang badan kita untuk itu pun nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Hal-hal yang terkait, tapi hati-hati. Kalau di media-media yang nggak pasnya, nggak usah lah pala pasang badan kita sampai mengamuk, ribut, pokoknya ai ma apologeta ai, kelompok itu, itu anggo bangku, ai untuk apalah gitu loh. Untuk apa? Dihina-hina lah Kristen, dibeginikan ya, udah biar aja lah, biar aja lah. Karena bukan komunikasi yang membangun be. Tutup aja lah, cari aja yang lain. Contoh ni, au sungkun nasiam inang, au maroso do aha, manonton Lapor Pak. Aha ai na komedi situasional, Lapor Pak, au maroso do. Ai video-video ni ai bahat do. Sungkun nasiam anggo lang porsaya. Pengantar tidur do bangku ai. Halani tartawa, laho modom tartawa. Au sada jolma na laho modom tartawa. Hape nasiam mulai humbani na laho modom, na subani na puho, stres terus. Ya kan, Nang? Aku nonton kan, Nang, itu, Inang. Ya kan, aku nonton Lapor Pak kan? Lapor Pak kutonton, Lapor Pak. Tapi sedo mangkatahon, nasiam pe sonai, nggak harus. Banyak yang membuat kita. Saya ai martonggo modom, enak. Jadi aha ai pe, nipi ai pe na jenges, lang nipi pasal begu-begu, pasal aha lang. Ai do, anggo bangku, lang huboto nasiam. Jadi konsennya jelas, au setuju do, konsennya jelas bahwa itu untuk kemuliaan Tuhan. Kita dalam rangka memberitakan kemuliaan Tuhan. Bani situasi na sisonai ai, kita lihat dulu. Kalau memang tidak perlu berkonflik, nggak usah berkonflik lah untuk ai. Lang pala. Halani nggak ada ajaran kekristenan na istilah jihad, santabi dah. Mereka kan ada. Jangan kita salahkan mereka. Mereka ada ajaran itu. Tapi kita kan nggak ada. Karena itu kita tidak pernah dimintakan sampai, "Nai ma, kita hajar mereka begini," gitu. Nggak pernah kita. Ya udah, biar aja. Hamuliaon ni Tuhan pasti akan, kalau tidak kita yang menyatakan, Tuhan sendiri yang akan menyatakan itu. Iya. Tuhan sendiri yang menyatakan. Bani konteks sonai ai. Makanya kalau kita sampai habis-habisan, sampai pertumpahan darah, pokokna legan, buat apalah? Hape ihatahon Tuhanta Jesus, mardame ma hita, pataridahkon ma holong, pakon na legan, itulah bukti dari hita pataridahkon hamuliaon Naibata. Tapi anggo roh hita hu Kampung Lalangan, ida nasiam ge anggo sompat, pataridahkon hamuliaon Naibata atap lang? Kan ibuk hita balati ge bai sidea. Nah, pataridahkon atap lang? Ipaksa hita ma sidea sonai, kan nggak pas juga. Nah, ada komunikasita pasal ai, nggak betul. Jadi biar aja. Ini fokusta person ini. Jadi jangan dulu kita tuntut yang lain, lalu kemudian kita sendiri tidak melakukannya. Jangan. Justru PWG on, pembinaan warga gereja on, memintakan kita dulu. Kita yang memberitakan kemuliaan Naibata, marhitei ni pambahenanta, pangabakta, parlahouta, baru dohot ai halak na legan mudah-mudahan. Dan setuju do hanami, inilah nilai efektivitas dari memberitakan hamuliaon Naibata, dimulai dari diri sendiri. Dari diri sendiri. Kan modelnya itu kan pembobotan diri sendiri. Dob konsi ai pembobotan hubani dari kelompok-kelompok kecil lah, kelompok sel. Mungkin terlalu besar langsung sektor gitu, terlalu besar. Keluarga, dob konsi keluarga mungkin ya tetangga, baru dob konsi ai. Sonai ma. Tapi kalau marnipi hita langsung hubani seluruh dunia, ah, jangan dulu lah. Tapi justru age tongah-tongahta, yang mana yang paling bisa kita jangkau? Yang mana yang paling bisa kita jangkau? Tentu yang dekat dengan kita. Dob konsi na mangihut halani perintah mambaritahon hamuliaon Naibata on umum do on. Kan, dan itu diberikan kepada semua. Dan isi ni Alkitab pe rata-rata ai do. Age pelayanan ni Tuhan Yesus kan mambaritahon hamuliaon ni Tuhan do ai. Age pelayanan ni Paulus pe sonai do, mambaritahon hamuliaon ni Tuhan do ai. Au lang pake au mengambil satu yang lebih besar daripada yang lain. Makanya lang adong bani materi ai, ini contoh. Kalau contoh bolehlah. Kalau contoh. Kisah tadi yang ditanya, kisah. Ya, yang ditanya. Tapi kalau langsung semua itu ditinggalkan, ini yang paling penting, ai do, au lang pake au. Contoh songon, anggo sihol hita mangidah contoh, hagoluhon ni Paulus, na hinan Saulus, itu bukti dari bagaimana dia yang sudah sangat luar biasa memberitakan hamuliaon Naibata. Iya. Itadingkon ni ma hasangaponni dah, sebagai tokoh agama, orang Farisi yang terkenal, gitu loh. Guruni pe terkenal, ise do guruni? Gamaliel. Gamaliel. Tapi justru dia mau meninggalkan itu dalam rangka apa? Mambaritahon hamuliaon Naibata. Konsekuensi na ijalo hita laho mambaritahon hamuliaon Naibata aha do? Adong do nasiam na terancam goluhni laho mambaritahon? Belum kan? Belum. Adong na mintor jatuh miskin halani mambaritahon hamuliaon Naibata? Belum. Adong na mintor lang boi modom borngin on mambaritahon hamuliaon Naibata? Belum. Artini, level na sisonai ai masih harusnya kita. Tapi anggo Paulus na hinan Saulus, itu sudah dia kerjakan. Na bani surat Pilipi pakon na bani surat Efesus, jujur ia mangkatahon, ya, penderitaan apa yang tidak aku alami dalam rangka mambaritahon hamuliaon Naibata? Penderitaan apa? Ibokbok ma au, hampir ma ipamate nini, karam ma kapal nami, aha dope na lang terjadi bani goluhni. Tapi itu dikerjakan, domu hubani parentah ni Naibata. Ini kan pola, ini kan bentuk dari refleksi hita bani na mangkorjahon tugas memberitahon hamulian Naibata. Janah Bapa Inang, ini pasti akan terlatih kalau kita mau memulainya. Pasti akan terlatih. Carani sonaha, au setuju nongkan na iusulhon. Lang na maningon on iboan hita hubani hasomanta, nini hata ni Tuhan da. Lang. Tapi aha na paling efektif? Pambahenanta, pangabakta, nongkan ai, muatan ni parsahapta, muatan ni. Siseita, nongkan ai, kan ada kan? Macam-macam. Dan ibagas ai haganupan gabe taridah ma tongon hamuliaon ni Naibata, hamuliaon ni Naibata. Kosena mangihut, memang kan Inang, au mamakili bapa ma au, hanami on bapa, memang sonai ma, lang pala bahat hanami marsahap, na ikahuanon ma. Au nunga adong nasiam manonton TikTok, adong TikTok ge, paringoran ni sada dalahi pakon daboru, hape ni bapa on domma merekam haganup. Domma merekam haganup. Kan ipungkah humbani sonon, kenapa nggak dimakan ini? Adong do ai TikTok ai. Kenapa nggak dimakan? Ibuka bapa on ma rekaman. Kalau nggak kukasih, jangan dibuka-buka ya, jangan dimakan-makan ya. Adong, lang huboto tak na ongga do nasiam. Kose, enggak, kalau ini kan boleh. Kamu udah nggak mau perintah ya sama aku. Ya, tahu ma. Kalau begini, begini, ai do. Ase bapa lang be marsahap be. Anggo sompat hanami merekam na isahapkon nasiam. Ai contoh do ai, ai contoh sonai ma. Halani giga nasiam ai besar untuk maringat, hanami lang. Psikologi do ai. Adong dokter nasiam ijon? Kan otak kiri dan otak kanan do dalahi pakon daboru. Memori ni rendah kalau anggo hanami dalahi on. Rendah tumang. Makanya anggo ilarang manahkon handuk bani podoman, iulakkon hanami do ai. Ai lupa. Ilarang, iji Inang ase ipardiatei. Ilarang manahkon kaos kaki. Tong do lupa. Ikahuanon. Sipata ibagas uhur on. Hais, naha ma tongon. Atap porlu do ibaen catatan terus ge. Ijin das i rumah, aha na porlu sibaenon? Na pertama, kaos kaki ijon. Na paduahon, atap na sonai do. Halani hal-hal yang tidak begitu bersangkut paut dengan nyawa, kami nggak begitu memperhatikannya. Nggak begitu memperhatikannya. Tapi anggo na berhubungan pakon ni nyawa, anggo ai. Makanya anggo mamboan mobil hanami, modom ganupan, inang modom, anak modom, anggo hanami lang ra modom. Halani persoalan nyawa ini, ini persoalan nyawa. Age pe loja, age pe on curhat do, halani ijon Inang. Memang nai do Nang, jadi kahuanon ma, anggo bapa sonai ya, sabar ma ham da. Mambaritahon hamuliaon ni Tuhan do hami sai. Mambaritahon hamuliaon ni Tuhan, jadi naha ma. Dan itu uniknya Tuhan menciptakan kita, laki-laki dan perempuan. Au dari sisi baiknya, ketika akhirnya laki-laki disempurnakan oleh perempuan. Laki-laki disempurnakan oleh perempuan. Maka tidak akan sempurna kami. Tidak akan sempurna. Ase anggo pitah hanami das sana aha, na i rumah, nai ma kotor ma rumah, marserak ma piring kotor, aha segala macam. Halani ijin hanami tori lupa hanami, paturut iji, paturut iji. Ai do. Tapi ketika ada pendamping yang kemudian menyempurnakan, ya jadilah jenges. Ai do. Dan terima kasih bani Tuhan. Ai pe kekayaan ni Tuhan do mambaen sonai ai, kekayaan ni Tuhan. Komunikasi na jenges kan tidak hanya berapa banyak kata-kata, Nang. Tidak berapa banyak kata-kata. Lang adong isobut bani Bibelta on maningon bahat kata-kata ase jenges komunikasi, nggak ada. Tapi marsitatapan pe da komunikasi do da, Nang. Main mata tu. Ai do, main mata. Main mata. Ih, bayangkon nasiam do. Hanami anggo roh ma tamu ge, maringor hinan. Maringor hinan. Bani panorang-panorang ni tamu ai lang maringor. Au hinan sanggah pendeta resort ge kan gati do roh parhorja ni kuria, roh porhanger, roh sekretaris, roh pengurus resort na legan. Maringor hinan hanami ijin roh, lang minum hita, Nang? Minum. Hape salosei mulak kan roh use. Aha, maringor do siulakon. Ya kan, kaum do selesai nongkan ai. Ai ma ai. Tapi na jelas ni bahasa tidak hanya kata-kata, tapi juga komunikasi. Hamuliaon Tuhan kan termasuk. Age pe nongkan bani ambilan kan disebut. Hamuliaon Tuhan do ai senyum ni ham ai. Hamuliaon Tuhan do ai. Na ibaritahon ham ai. Ibaritahon ham. Sederhana aja. Tapi au gati do ai kritik. Memang mungkin, aha do, kelemahan kita bersama, masing-masing punya kelemahan bahwa terkadang i tongah-tongah ni tanggung jawab tarup ai ada hal-hal yang kita tidak tahu yang mana yang paling esensial lalu kemudian kita lupakan. Tapi anggo on gabe parsahapan tarup ma marhitei ni PWG on, pembinaan warga gereja, bahwa komunikasi yang baik i tongah-tongahta, age marhitei ni pambahenan nongkan, usul ni inang nongkan ai kan, pambahenanta pe dihut gabe hiteita untuk mambaritahon hamuliaon ni Tuhan. Ija pe hita, na i do kan, atap na ija pe hita marianan. Lang pitah i gereja on, tapi bani ganup ianan tempat kita maraktivitas. Sonai ma, Bapa Inang, maaf anggo adong na hurang domu hubani PWG on. Ke depan kita bisa saling melengkapi pasal on. Ya. Tarpuji ma Tuhan. Ya, makasih ma. Iya, jadi sudah jam 3 lewat memang, jadi sudah apa, kita stoplah sesi tanya jawab, ya kan, dan lang pala sai songon na formal tene, halani panorangku ma, ya kan, biasani ra do ibaen moderator tong aha do kesimpulanni on, lang pala resumni, lang pala ma hita resumni, ya kan. Untuk resum on ma cocok ma on i aha, i grup majelis. Aha do kira-kira dapot nongkan i grup ni nasiam inang sektor, misalnya, inang bapa, aha do kira-kira dapot nongkan. Au dapot au sonon, au songon na itegur Tuhan do au. Ai ma kesaksian, ai termasuk ma hima da, ai memuliakan Tuhan. Ai ma, sonai ma huahapkon caranta tene. Lang pala isusun sahalak, on ma kesimpulanni, bagion hita, lang pala sonai. Halani memang seng dong husiapkon ma. Itu. Jadi terima kasih ma, lebih Komunikasi do homa. Iya, komunikasi do na minta maaf ai kan. Jadi lebih kurang ni bani moderator. Sonai ma malas uhurta, ibere hanami ma use panorang bani Sintua Sinaga untuk acara penutupan. Terima kasih. Kecuali anggo dong homa humbani nasiam pimpinan majelis sebelum, anggo lang adong be berarti langsung ma acara terakhir, ai ma mandoding irik pada galangan, baru itutup. Ya, terima kasih. Kan lang salah sibere aplaus hubani Bapak Pendetata kan? Ya, mari kita kasih tepuk tangan hubani Bapak Pendetata. Na domma luar biasa membere pembinaanta tadi hubanta nangkin ai, ai ma pasal pemahaman sonaha do hita mambaritahon hamuliaon ni Tuhan marhiteihon pangabak, parsahap, sonai homa parlaho, tarlobih ma homa hita ibagas na marmedia sosial. Jadi nangkin ai domma jelas nangkin ai ipatugah, ipatorang Bapak Pendetata, ai ma sibaen sebagai rambu-rambu ibagas hita mandalani goluhta saganup ari. Ya, terima kasih. Paima itutup hita ibadahta, mandoding hita marhite doding Haleluya 341, irik patumpu galangan. Ari na madear tumang. Ari na madear tumang, na marayakkon Tuhan i, hubaritahon Ham Tuhan, bujur ahu mandalankon in. Tuahkin ari in, ai sasap dosangkin, ai patalar dalankin, janah iungkab uhurmin. Tuahkin ari in, sanggah isasap dosangkin. Idodingkon hita ayat na paduahon. Ai huondoskon ma nuan ge dirikon Bamu Tuhan, pandiloMu hubangku on, sai hubalosi do tongtong. Tuahkin ari sanggah isasap dosakin, ai ipatalar dalankin, janah iungkab uhurkin. Tuahkin ari sanggah isasap dosakin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, boi ipake hanami panorang on mambohali diri, mardingat tugas tanggung jawab na iberehon Ham hubennami, pasal porlu ni hanami mambaritahon hamuliaonMu i tongah-tongah ni goluhnami. Buei do na gabe hitenami laho paterdahkon hamuliaonMu, marhiteihon ni parsahapnami age pangabaknami dompak hasomannami, dompak keluarganami, dompak ise pe i tongah-tongah ni goluhnami. Ase on ma na gabe tanggung jawabnami marhiteihon ni na dob ibere Ham hanami kesempatan mandalani goluhnami i dunia on. Ajari Ham hanami Tuhan mangkargahon haganupan on, ase tongon age marhiteihon ni hanami pe marmulia marsangap ma goranMu. Ipatumpu hanami ijon, hiteinami mangurupi kuriaMu, laho pararatkon harajaonMu marhiteihon ni buei program kerja. Mamasu-masu ma Ham bennami haganupan, ase tongon hanami on pe gabe hiteiMu, laho pararatkon harajaonMu i tongah-tongah ni goluhnami. Buei tongon Tuhan, na lape ope mananda Ham tangkas. Paboa Ham do Tuhan Naibatanami sipaluah bennami. Halani ai Tuhan, hu Bamu hanami marondos, Ham na gabe hasomannami, mangajari marmudu-muduhon hanami. Proses ampa kegiatan ni pembinaan warga gereja on, tongon gabe hitenami laho mambohali diri, laho mamampuhon hanami mangkorjahon na madear domu hubani harosuh ni uhurMu. Tarpuji ma goranMu Tuhan, salosei ma acara on, mulak ma hanami bani ianannami bei, pasu-pasu Ham hanami, pataruhkon Ham hanami marhiteihon ni kuasa pakon idop ni uhurMu, ase tongon ijalohon hanami ma malas ni uhur na humbaMu. Lepaknami bani parsahapannami sadokah acara PBG on. Hu Bamu hanami mangindo ase sasap Ham haganupan in. Talup tongon hanami on gabe ianan bani buei ni pasu-pasuMu. On ma tonggo elek-eleknami Tuhan, na ipadas hanami marhitei sada goran Tuhan Jesus Kristus sipaluah bennami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boan hu parlajouan. Paluah Ham hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah-dokahni. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Horas ma banta. Tongkin tene, sabar hita tongkin. Hanami humbani pimpinan majelis jemaat, parlobei padaskon tarima kasih hubanta haganupan na hadir, boi idihuti hita pembinaan on, sonai homa secara khusus hubani pendeta, na dob ini luar biasa, 3 jam ya, 3 jam boi mambere ceramah hu tongah-tongahta. Tarima kasih pendeta, ulang marnaloja-loja ham roh hu Padang Bulan on, na laho memberitahon firman Tuhan hubani jemaat ijon. Hita haganupan, komisi pembinaan mungkin holi boi merencanahon setiap sekali sesuai dengan program kerja jemaat sekali sebulan, ase ibaen nasiam. Khusus untuk April, ase ipersiapkon hita waktuta, holi untuk tanggal 20 Paskah, adong ibaen hita Paskah Subuh. Dob pos ai Minggu Tuntunan bahen hita KPI, KPI Paskah na ilayani Pendeta Parulihan Sipayung. Minggu Tuntunan. Ase roh hita, isiapkon hita uhur pakon pikiranta. Minggu Tuntunan tanggal 21 April, Paskah kedua bahen hita KPI. Sonai ma tugah-tugah hubanta, terima kasih ma hubani kebersamaanta sadari on. Horas, salom. Ulang lobei hape marfoto bersama.